huvitav , milline neist kolm soovi täidaks ? Noh , kui siin oleks veealune robot , siis ta täidaks kõik su soovid , sest ta teeb täpselt seda , mida sina tahad . tere , kes sa oled ja millega sa tegeled ? tervist , mina olen Asko Ristolainen ning siin Biorobootika Keskuses tegeleme me bioloogiast inspireeritud robootikaga . näiteks on meil siin laua peal üks robot , mis kasutab liikumiseks uimesid . Nende uimede abil saab ta sujuvalt vee all liikuda ning need uimed ei aja vee põhjas üles ette , mis tähendab , et ta näeb vee all oluliselt paremini . ning seal on üks teine robot , millel on karvane kõhualune . nagu koduloom . just nagu koduloom . tegelikult me nimetame neid taktiilseteks sensoriteks , mis aitavad tal enda ümbritsevat tajuda . ja võib-olla 2050 me enam ei käi kalal , vaid käime roboteid püüdmas . täitsa võimalik , et nii võib juhtuda . et kui meil tänapäeval siin Mustamäe kandis Tallinnas liiguvad ringi pakirobotid , mis peavad toitu laiali ja tulevikus võime kohata teedel ka isesõitvaid autosid , siis on üsna tõenäoline , et me võime kohata autonoomseid roboteid tulevikus ka vee all . näiteks võivad nad asendada tuukritöid sügaval ookeanides , teha veealust keevitust ja muid hooldustöid ning teha ka näiteks ookeanide seiret , kuna ookeanide tervis on meile ka tulevikus oluline . ja kas neid roboteid on võimalik programmeerida ka kulda otsima ? ja kindlasti , miks ka mitte